Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing merupakan hewan yang sering dijumpai, bahkan hidup bersama kita. Tak jarang kita jumpai sebuah keluarga atau orang tertentu yang memang sengaja memelihara dan menyayangi kucing, layaknya keluarga sendiri. Kehadiran kucing liar yang tiba-tiba datang hingga masuk rumah terkadang sangat tidak diinginkan penghuni rumah. Hal ini karena penghuni rumah merasa sangat asing dengan kucing liar tersebut, apalagi keberadaan kucing-kucing liar cukup banyak berkeliaran di sekitar rumah. Kucing liar yang datangi rumah kita konon katanya membawa pesan atau isyarat Allah. Isyarat tersebut untuk menguji seberapa besar kebaikan dan keikhlasan hati kita dalam berbagi nikmat rejeki yang sudah Allah berikan. Isyarat-isyarat Allah ini perlu kita pahami sebagai pesan penambah rejeki. Berbagi makanan dengan kucing itu bukan berarti mengurangi jatah rejeki, tetapi justru akan menambah jatah rejeki kita. Tetapi sungguh disayangkan, banyak orang yang tidak paham dengan isyarat tersebut. Allah memberi isyarat lewat kucing yang selalu menghampiri setiap manusia, entah saat berjalan maupun di dalam rumah. Banyak orang bahkan menganggap kehadiran kucing itu hanya sebagai pengganggu, sehingga diusir, bahkan dipukul, dan dilempar. Hanya orang-orang yang bertakwa dan beruntung yang pandai memahami pesan atau isyarat tersebut. Mengapa kita harus berbuat baik kepada kucing? Jawabannya sederhana: karena kucing banyak terdapat di sekeliling kita, dan kehadirannya untuk menjaga keseimbangan lingkungan. Serta yang paling utama lagi, karena kucing merupakan hewan kesayangan Nabi Muhammad SAW. Bahkan kepada para sahabatnya, Nabi berpesan untuk menyayangi kucing peliharaan layaknya menyayangi keluarga sendiri. Hukuman bagi mereka yang menyakiti kucing sangatlah serius. Dalam sebuah hadis Sahih Al-Bukhari dikisahkan tentang seorang wanita yang tidak pernah memberi makan kucingnya dan tidak pula melepaskan kucingnya untuk mencari makanan sendiri. Nabi Muhammad saw pun menjelaskan bahwa hukuman bagi wanita ini adalah siksa neraka. Dikutip dari beberapa sumber, ada beberapa alasan yang membuat kucing liar datang ke rumah kita, yakni, ke satu, kucing sedang mencari tempat berlindung dan berusaha melindungi penghuni rumah. Kucing liar yang hidup tidak menentu akan mencoba masuk rumah kita untuk mencari perlindungan. Hal ini dilakukan karena kucing liar tersebut menganggap rumah kita dapat memberikan keamanan, jadi kucing itu mencoba untuk mendekat. Selain mencari tempat berlindung, ternyata kucing yang datangi rumah kita juga membawa pesan kalau dia bisa melindungi penghuni rumah dari hal-hal buruk. Misalnya, aura negatif yang ada di dalam rumah maupun pada penghuni rumah, karena kucing dapat membersihkan aura sebuah rumah, juga dapat menyerap aura negatif dari penghuni rumah. Selain itu, kucing juga dapat melindungi penghuni rumah dari hewan-hewan pengganggu seperti tikus, serangga, kecoa, ular, dan lain-lain. Untuk itu, jika ada kucing liar yang datangi rumah, jangan buru-buru diusir. Sebaiknya biarkan kucing itu tinggal, sebab ketika seekor kucing yang hanya memilih mendatangi rumah kita dan tidak mendatangi rumah tetangga, maka hal ini merupakan sebuah kehormatan. Ya, benar-benar sebuah kehormatan karena akan ada keberkahan dan keberuntungan yang akan memihak kepada kita sebagai pemilik rumah. Anggaplah mereka sebagai tamu yang membawa rezeki, maka itulah peliharalah dan sayangilah kucing itu, layaknya keluarga sendiri. Dengan demikian, hidup penghuni rumah pun selalu dalam ketenangan dan keberkahan. Kedua, kucing menginginkan makanan dan minuman. Kucing liar yang datang di rumah kita biasanya sedang dalam kelaparan dan kehausan Maka sebaiknya berilah makanan dan minuman untuk kucing itu walaupun hanya dengan sisa-sisa makanan rumah saja Kalaupun tak sanggup beri makan, berilah dia air untuk minum dan tempat berlindung Jangan buru-buru diusir apalagi menyakiti kucing itu Kucing yang mendatangi rumah adalah membawa pesan adanya rejeki dan pahala. Ketika seseorang tidak memberikan makanan kepada seekor kucing, maka dirinya sama saja dengan menolak rejeki baru yang Allah siapkan untuknya. Seorang mukmin yang memberikan makanan dan minuman kepada seekor kucing adalah sebuah kebaikan, sebagaimana firman Allah dalam Al-Quran bahwa. Allah akan menggandakan satu kebaikan dengan sepuluh kebaikan lainnya Dalam Islam memberi makan hewan termasuk perbuatan terpuji dan sangat dianjurkan Hukum memberi makan kucing pun menjadi sunnah Kita dianjurkan untuk memberi makan hewan apa saja bahkan kepada hewan haram sekalipun seperti anjing Memberi makan pada hewan akan mendapatkan pahala dari Allah seperti halnya memberi makanan kepada manusia, ketiga kucing ingin dipelihara dan dirawat oleh penghuni rumah. Apabila kucing liar itu tidak pergi dari rumah, bisa jadi kucing itu sudah merasa betah dan sangat menginginkan untuk tinggal bersama penghuni rumah, karena kucing itu mungkin sudah merasa ada ikatan batin dengan penghuni rumah sehingga lebih nyaman dan terjamin hidupnya maka itulah biarkan kucing itu tinggal jangan diusir karena penghuni rumah pun akan mengalami hal yang sama dengan kucing itu yakni hidup lebih nyaman dan terjamin rezekinya dari Allah subhanahu wa ta'ala keempat kucing membawa pesan Allah Ketika seekor kucing menghampiri kita atau mendatangi rumah kita Merupakan pertanda bahwa Allah menginginkanmu untuk berbagi atau bersedekah Kita harus sadar bahwa setiap rezeki seseorang berasal dari Allah dan akan kembali kepada Allah Harta berlimpah yang Allah anugerahkan ke kita pada akhirnya akan kembali kepada Allah dan tidak akan dibawa mati ke alam kubur maka, ketika kucing menghampirimu, sesungguhnya ada pesan tersirat di dalamnya bahwa ada hak kucing itu dalam harta yang kita dapatkan. Oleh karena itu, bersedekah makanan ke kucing yang menghampiri kita adalah suatu kemuliaan tersendiri, sebab Allah akan menggantikan dengan rejeki yang lebih baik dan melimpah. Rejeki itu bukan duit saja, rejeki itu luas. Mencakup seluruh aspek kehidupan manusia, seperti sehat jasmani dan rohani, keluarga yang harmonis, diberi anak-anak yang soleh dan baik, adanya ketenangan jiwa, dan lain-lain sebagainya. Oke, pemirsa yang budiman, itulah isyarat pesan Allah lewat kucing yang mendatangi rumah. Semoga bermanfaat dan semoga kita menjadi orang-orang yang beruntung yang pandai membaca isyarat Allah. Amin ya rabbal alamin. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Juga bunyikan lonceng notifikasi. Terima kasih. Wassalam.